Du. Ja. Dor is en Mann, ne? Ja. De will unbedingt en poor Daag Sünnerurlaub hebben. Worüm? Ja, he hett keen Bock so recht to arbeiden un will en poor Daag free hebben. Ja, un nu? Ja, is he al an Överleggen, wo he dat woll anstellt. Un do hangt he sük in't Büro an Decke op. Un do seggt sien blonde Arbeitskollegin an hum: Wat maakst du dor denn? Ja, un he erklärt hör so, wat he denn woll vör hett un dat he en poor Daag extra free hebben will. Un se seggt noch an hum: Du büst ja dörnanner, dat funktioneert ja nooit. Dor geiht Döör open un Chef kummt rin un kickt hum an. Gott, seggt, maken Se dor denn ünner Decke? Ja, seggt he, mi is Lücht utgahn, ik mag neet mehr un is verlaten. Ik much woll free hebben. Ja, seggt sien Chef, ik glööv, dat is best ok. Denn packen Se Saken man binanner un denn gahn Se en Week na Huus. Un Maandag kiekt wi denn even wieder. Ja, seggt he, is goot. Un he fangt an, sien Saken binanner to packen. Un do kickt de Chef de blonde Arbeitskollegin an: Wat maken Se denn? Ja, seggt se an hum, mien Saken binanner packen. Worüm? He mutt doch free hebben, he is doch so op. Ja, seggt se, nu hangt he dor baven an Decke, he seggt, hum is Lücht utgahn. Un nu mutten Se mi even vertellen, wo kann ik denn in Düüstern arbeiden?